igenekerezo rya 20 umwaka wa 2024 mu gitondo hitezwe ikirere kirimo izuba n'ibicu bike bike mu ntara zose z'igihugu cacu. Ahazoba hakanye kurusha handi ni mu ntara za Gitega na Mwaro aho ipimo bizoba biri kuri dogere Celsius 13. Ku muhingamo hitezwe imvura mu ntara za Bururi, Makamba, Kayanza, Ngozi, Muramvya, Gitega, Mwaro, Rutana, Ruyigi hamwe na Cankuzo. Mu zindi ntara hakaba hitezweyo ikirere kirimo ibicu vyinshi. Ahazorangwa ubushuhe kurusha handi ni mu ntara ya Cibitoke aho ibipimo bizoba biri kuri dogere Celsius 29. Ejo izuba rizoseruka igihe cy'isaha 12:05 zo mu gitondo rirenge igihe cy'isaha 12:22 zo ku mugoroba. Amakuru atekanye ikirere agarukiye ngaha mwayateguwe n'ikigo ca Ijebu kijejwe ivy'ibirere nayo Nadia Ndayizenje nayabashikirije mwakoze kuyakurikira.